Tribunál Rekursu seidauk deklara konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, Avelino Coelho husu públiku atu pasiénsia hodi hein desizaun finál. Besik fulan tolu ona, Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga lei revogasaun pensaun mensál vitalísia, maibé to'o agora Tribunál Rekursu ladauk deklara konstitusionalidade ba lei ne'e. Ho nune'e, iha loron hirak liubá, estudante universitáriu Timor-Leste realiza konferénsia imprensa hodi ezije ba Tribunál Rekursu atu deklara lalais konstitusionalidade ba lei revogasaun pensaun mensál vitalísia ne'e. Ba kestaun ne'e, Prezidente PST no mós jurista Avelino Coelho, ne'ebé sai mós benefisiáriu ba lei pensaun mensál vitalísia, husu ba públiku atu pasiénsia hodi hein desizaun husi Tribunál Rekursu, tanba tuir nia buat hotu la'o tuir prosesu. Liga prosesu, quer dizer, kuandu ne'e ita iha sistema demokrátiku, Parlamentu halo lei, loos ka lae? Bankada balu bele husu fiskalizasaun, prezidente mós bele husu, provedór direitus umanus bele husu, ne'e prosesu iha demokrasia normál la'o hanesan ne'e. Entaun, ita mak tenke hein, loos ka lae, tribunál nia desizaun, nia atu deside oinsá ne'e kompeténsia tribunál nian. Ne'e ita labele komentáriu to'o ne'ebá, loos ka lae. Fó-hanoin fali katak iha loron 24 fulan Outubru tinan ne'e, benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa, tanba konsidera inkonstitusionalidade ba revogasaun lei ne'e. Tuir Konstituisaun artigu 27 fó dalan ba PDHJ atu husu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun abstrata ba lei sira bainhira kontra ema ruma nia direitu, nune'e iha loron 24 fulan Outubru, PDHJ hatama ona pedidu fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu, maibé to'o agora rezultadu la iha. Projetu Lei númeru 11/13, ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia, aprovada iha finál globál ho votu a favór 62 iha Parlamentu Nasionál iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025, no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika iha loron 29 fulan Setembru tinan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.